थाइना ममांगैदा लुख्राबी अमा लेरम्मी लुख्राबी से महाकी मचा सरेंग अमा ओइने पोक्लम्मी महाकी मचा सरेंग से महाकना नुंतीगी खुदेंगदा हापलगा कांग मखादा हेक हेक थम्मी अदुबु नोंगमदि माना नसाइगी मचा से मांगोल पुथोरगे हाइदुना खुदेंगदुदा हापगा पुथोरअम्मी नुंसादा मचा से फौरगा थम्मी अदुबु हाइरिबा मिकुप तंजा अदुदा क्वाक अमखक पाइरअम्मी क्वाक से मागी मचिंदा मनी मुक्ता याई ओइबा खुदोप अमा मचिंदा उम्मी नसाइगी सरेंग अदो येंबा मतमदा अदुके मतिक फजबा क्वाक्तुना यामना चानिंगबम फावरमी मांगोंदा महांग खलम्मी हाइस मसीदी यामना हावरगदबा चिंजा अमा लेरेसा मसी चादनदि तोक्लरोसा मसी अमता चागेसे कनामतसु लैबा उदे असी खल्लगा महाकसे पाइथरक्लमी नसाइगी सरेंगना लैरिबा खुदेंग अदुगी मयादा पाइधरगा तोंगे अदुगा मनी मुक्तादो नाकना थम्मगा वाक्तुना सरेंग अदुबु चारगे हाइदुना मागी मचिन अथौबुना हनगे तोई अदुबु तंजादुदा सरेंग अदुना यामना खुलै थुना मागी ngसाइगी मनी मुक्ता याई ओइबदो मागी मचिना तापन उमजले अदुग मसाना फ्रंग लाउना कनबा जानी मदुदगिदी क्वाक्तु उपाय लैत्रे सरेंग दुजु चाबा फंगौद्रे अदुगा माना पुरक्पा माना मचिंदा चेलक्पा मनी मुक्तादसु फंगौद्रे सरेंग दुना अदुम उमजनग्रे मदुदगिदी क्वाक अदो मफम अदु थादोक्तुना यामना खोंगलै थुना पाइरेगा चटख्रे असुम तौना सरेंग अदुना मनी मुक्ता अदुबु मचिंदा उमहौबदगी मनी मुक्ता अदु मागी ओइहोरे सरेंग अदुना नोंगमदी महाकी ममादा असुमना हायरमी इमा निंगथौ कोनुंगदा चटलगा निंगथौगी मचानुपी नाइतोम पोक्चबिदो इमागी इमौ ओइना आइगी तालोय ओइना अमुक्ता हाइबिरुचो हाइदना हायरामी अदुबु मचागी वहाइदुदा ममाना ताबा मतमदा अंगावबा मी अमना ngangadaba wangang choiro ni khandoklammi aduna machana haimanbadigi mamasu upai leitadana ningthau konungda chatpa tarami ningthau konungda chatle ningthau konung yorabada ningthaugi sanathongda manai maselgi ayaba ningthaugi ayaba lauraga lukhrabi ado changlaklami ado ningthauda yamna nolongna khurumduna haijarami iningthaugi amatta poksabi नाइतोम पुक्सेबी राजकुमारी से ननाई आइगी इमौ ओइजरगे लुख्राबी अदुगी वाहे अदु ताबा मतमदा निंगथौ अदो मै हौना सावरम्मी करिगिनो हाइबा मतमदा लुख्राबी पिदतनबी महाकी मपुरबसु लैतबा अदुगा महाकीने हाइबदा हन्ने येंबदा कनासु लैत्रबा अदुगिसु मथक्ता महाकीने हाइबदा मचा ताइबा मी ओइना पोक्तबा सरेंग ओइना पोक्पा अदुदा निंगथौ अदो हेना मै हौना सावरम्मी मदुदगिदी निंगथौ अदुना लुख्राबी अदुदा हे करी अदु मचुंग मपाक नाइदबा सारदना नंगुम्बा करिसु लैतबा मिसा अमना अदुम्बा वाहै हाइबि याब्रा कना कना लै लुख्राबी असे मंगक्सम पाइद्रे इनखो मसी हाइरगा लुख्राबी अदुबु मनाइ मसेन तौदना निंगथौ अदुना मंगक्सम पाइरग इलामी असुम तौदना लुख्राबी अदो कप कपतुना मयुमदा हलक्लमी मयुमदा यौरबदा मचादा थोखिबा थौदोक्सिंग अदो वारी अमता चिथादना लिरम्मी अदुबु मचा सरेंग अदुना करिसु खंजंदना अमुकसु ममादा हाइरम्मी इमा अमुकसु निंगथौदा चटलगा निंगथौगी मफमदा खुटलोन अदुना अमतांती हाइजरुसो निंगथौगी मचानुपी नाइतोम पुक्चबिदो इमागी इमौ ओइजगे हाइना अमुक्तंग निचरुसो मदुदगिदी ममादसु मचागी सरौदुदा खांबा ngamdraduna माकसु अनिरक सुबोइना अमुक्तंग लाइबक चांग येंगे हाइदुना निंगथौ कोनुंगदा लाक्लमी निंगथौ कोनुंगदा चंगे निंगथौदा अमकसु हाइजरे इनिंगथौ नहाकी नचानुपी से आइगी इचानुपाना यामना खोइदाख्रे अदुना नहाकी इचानुपी से ननाई आइगी इमौ ओइजरगे मदुसु निंगथौ अदुना मै हौना सावरे हंजिन हंजिन निंगथौदा करिसु लैतबी लुख्राबी माना हंजिन हंजिन करेमनबा सारदने हाइदना महाकना मनाइ मसेन थादोरागा मंगक्सम पाइदुना अमुकसु मयुम ताना इलामी मदुदगिदी लुख्राबी अदो कप कपतना मयुमदा हलक्लमी अदुगा वारिसिंग थोखिबा थौदोक पुंबा मचानुपा सरेंग तमम्मी
Machanupa Sarengna Ninghanaba Laitana Amukasu Ahumlak Subo Oina Mamada Haijerami Ima Amuktanga Ahumlak Subo Oina Amutanga Chatpiruso Maduda Iningthongna Kari Harake Habdo Nanai Aina Pangthoksagi Soidana Madudagidi Lukhravi Ado Ningthogi Mafamda Amukasu Ahumlak Subo Oina Chatlammi Ningthogi Mafamda Haijerare Iningtho Nanai Aina Ahumlak Subo Oina Ika Iki Thadokuna Iningthogi Mafamda Laksaduna Haijeribesini Nanai Engonda Iningthogi Ichanupido Imo Oina Pibiro Aigi Ichanupa Sarengna Mahakpu Yamna Khoidakre Thamoi Sengna Nungsikre Madudagidi Ningtho Ado Wakhal ama khale Phare adudi Lukhravi nahakna hanjin aigi famda tattana laklabanina ai nangonda wafam amade haige kariguma wafam ase nahakna namana chana khoi anina ngammaba aigi chanupibu nahaki na chanupa sarengda soidana thajagani aduga ngamdaba thoklaba namana chabu aina angang olhangani Lukhravi aduna hairaklami iningthona haibi punamak nanai engonda takpiyo hayenggi numitta nahaki yumgi sanathongdagina aigi konunggi sanathong phawba sana mani muktana pareng lenggadawni hairiba ase pangthokpa ngamlabadi aina haikhre aigi chanupise nahaki na chanupa sarengda soidana thajagani aduga ngamdaba thoklaba namana chabu angang olhangani ningthau aigi ahakpa chairak choidana phangani Masi ngakna chatlo Madudagidi Lukhravi adusu hoi hairaduna mahaksu wakhal nungaitana mayumda halaklami aduga machada thokriba ningthona hairakhiba wafam gumnamak ambatta chithadana tamlammi Madudagidi sareng aduna mamada hairami ima adugidi karisu laitaba thabakni nacha aina soidana pangthokjagani imana madugidamakta hena wakhal wabirunu asumna ningthona hairakhiba wafam punamak Amata chithadana mahaki yumgi sanathongdagina ningthogi konung sanathong phawba sana mani muktana pareng lenglammi asum tawdana Lukhravi mamam chana pangthokliba thaba aduda ningtho adusu yamna ngakpaga loinana apenba haibidu oirammi madudagidi hainakhibagi matung inna ningthogi amata pukchabi naitom pukchabi machanupi adubu sareng aduda awon tamjaduna yamna chawna luhongbirammi Ningthong machanupi aduna mahaki mapuroibagidamakta mathelukoi yamna hauraba sil langlammi ahingda mi onduna ningthong machanupina langliba mathelukoi sing adubu chaba changlaklammi nongmagi numitta ningthong machanupi aduna asengba karino haibadu khangdokage hairaduna mahakna marum amada lotuna yenglammi matam aduda sareng ado namu taibang miyoiba amagum yamna masak matau phajaraba nupa ama onduna changlaklammi aduga ningthau machanupina langliba mathelukoi sing adu chagi haiduna tawba matam aduda ningthau machanupi aduna thoraktuna mahaki mapuroibda haijarami nungsiraba nahakna aina langjariba mathelukoi sing ase nungti numit khudingi namu taibang mi onduna sabiriba ase ngasi haiba numitsidagi howna nahak amuk hanna sareng onbiranu namu taibang mi onduna punsigi nahaki nakada aigi iningtamna hingba ngamba oijage sareng aduna mahaki nupina hairibasing adubu yaraduna hairiba numit asidagi howna mahak hanagi matawgumna sareng amuk hana onkhidre namu taibang mi onduna yamna nungaina punsi lenkhirami Wari asi Manipurda chinbung oina lisang sina linaraklaba wari amani wari asida mama poktabina machabu tathi tawoina tawbiba utli mama poktabigi sare khangba ngamdraduna uchek langmaidong onkhibagi warini icha micha achan miran naibana thokanba awabigi masak ama wari asida utli thaina mamangaida lalonba nupa amagi amata pokchabi machanupi nongdangnu kobi ama leirami Nongdangnu na piklingaida mama laikhidre mamaga nongna kainarabi machanupi nongdangnu bu mapana luna chana tawrami chingda manda mapana lalun itikoina chatpanina pakhra yumbanda khudong charamde aduna yum panba ngamnaba mapana nupi atombi ama thirammi nongdangnu na piklingaidadi mama tombina mabu yamna luna chana tawkhi
खर चाउरक्लबा मतमददी अपोक्पा मचा नत्ते हाइबगी वाखलदा थवोइना तौरक्त्रे अदुगी मथक्ता मपान मचानुपी नोंदंगनुबु लूना चाना तौबदु उबदा ममा तोंबिना कलक येंगथीबगी वाखलमा पोक्लम्मी मपा लेरिङैदा लूना चाना तोक्सिनरगा मयुम थादोक्तुना ललोनबा चटख्रिङैदा ममातोना नोंदंगनुबु ताथी तावोइना तौरम्मी ममातोनगी थौदादा इमुंग मनुंगी कोलिक वाइरम सेंगबा चाकथोंग फक्सु फिसु फिजाम तौबदा लैसाबी मचा फारबी नोंदंगनु ngaiyak phawba sangjadi aduga mamatona laikai koiduna wariem suraga laithoklammi hanjillaklaga machanupi ge asoiba thiduna ngangbi chaibirami asumna nongdangnu mamatongi saraida mamanabi mataroi singi marakta tenjaba ngamlamde nongmadi lasing kapon puthoktuna nongdangnuna lasing kapada nungsit lakpaga mata chana ruduna lasingdu khar chaithoklammi mama atombina chaira nganglarani haiduna tasin khomjilingeda mama tondu chenthораktuna masam laktuna chinglaga nongdangnu bu phubire nongdangnuna ima nungsit silakpagi tawbani haina haijarami madu taraga mama tondu thoine hena saugatuna asumna hairaklammi nangbu na thibong pandro nungsit sikli haiba khangdabro nungsit mairam lasing kapi nama asi bidun takpibra asi haina chaibirami nongdangnuna mahaki laribak tan khabi mamabu phawwa chingthoktuna chaikhre khalubada mathwai yamna nungaijaramde adubu mapana mayumda lengdan leiba natabanina kaptuna khangba natana nongdangnugi upai leiramde mama tombigi sarai chakri nomagi asum henjilakle nongmadi mama tombina chak thonglaga mapa macha harau chak chaminarami nongdangnudi chakhom ama ani hukpa horaklaga magi chakluktagi phuk hogutuna machin tengba thokre thawong aduda hauna charamliba mapana ingakngakna karigino haina yenglubada machada hapliba yensang adudi chaba yadaba oiramle haibong asubada ising haijillaga yensang oina saduna haplamle mamang magtada machanupida tawriba mawong adu ubada sauraba mapana magi nupi atombida asumna chairai hai nupi nang matoinara ichagi chaglukta hablibasi karino haibong asubabu yensang saduna pijaba hongnabra magi nupana saurokpa aduda pairakki loksing leibi mama tona asumna khumlaki ihe ona khraboire hidak semnaba tingba adu hobe tawbadagi serana na haplamba tai magi nupigi machat khangladuna mapana asumna hairai isa asi mama nauna kainaduna maraibak thirabini mawonda khak tathi tahoine tawunu khanglabra asi hairaga machabu koksinduna mana chaba ahawba yensang adu hapiduna pijarami adubu mapana leiringedadi khara maphai mapana yumda leitaba matamdadi mama tona machanupibu otpasi hainingai hek leitaba makhai otli poktabi mamagi akhaba mityengda nongdangnu nongmata nokchaba phanglamde mapana magi nupigi tamthiba lichat khara makhai khanglabasu lalun itiki thabak tawbana mayum thadoktuna chattaba yaramde aduna chinganbi mamaga managanu haiduna machagi mapukning phathabiraga mahoksa gumna lalonba koina chatkhirami nongma numit amadi laikai mamanabi mata sing laktuna sak chanaba yawnanaba haurare mamanabi singna harau na haurabaduda laithokpa ngamdaduna hoi ita haijarabasu mapukningdadi mamatongi maong khangbanina nongdangnuna mata singi marakta tinba ngamgadra haina chingnajai mata singdusu nungairaduna ita nafinaron aru ahen set chaduna lau asi haina hairamlaga chatkhre ngangna khiba wafam sing asi mamatona tahauraduna hera natik leiraga chatlu kari kananba irang tawribano nupi itik khangdaba sardana asi haina singduna leirami ngangna khiba numittagi numit marini surakba sak chanaba numita ayuk nganta mamatona nongdangnubu khangandana sak chanabada setnaba phirol likkon pumna mapuraga mapamda chatkhre nongdangnu sak chanaba chatkadabadu mama laktabadagi phirol setningai leitaduna tokle lakmandrabada nongdangnubu mamanabi singna hauba lakle mamanabi singdu maphimarol setningai leitabadagi laktabani warubinu ita haijarami mamanabi singna magi phibamdu ubada nungaitraduna phajaraba chak chakluk ama sembiraga thilaktuna harau na chaminaraga mayamadu hanakhre numidang wairam yorobada mamatondu mapamdagi
ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯦ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯥ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯅ ꯃꯍꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯞꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯣꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯇꯥ ꯍꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯌꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯥꯏꯊ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯅꯇꯨ ꯇꯨꯕꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯥꯏꯊ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯖꯔꯛꯏ ꯍꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯌꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯛꯇ ꯂꯩꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯂꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯇꯨ ꯑꯃꯃꯝꯗꯪ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯪꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯃꯊꯪ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯔꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯤꯛ ꯀꯣꯟ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯖ ꯂꯥꯛꯆꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯧꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯣꯝꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯄꯥꯡꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯐꯅ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯂꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯪꯅꯨꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯒꯜ ꯑꯅꯤ ꯈꯞꯇꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯡꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯦꯞꯍꯧꯏ